ghulâ la èkaandi' kabbhi bân ana'na sampèyan. Subhanallah. Anapa? Bâddhâna mapan. Nèka ta' èngghi? Nyaman notta' para rabu. Kabâddhâ. Rèng mangkèn ana' ghun èpabâbbhâ' nyarè èlmo, bâddhâna ta' èsiapaghi. Rèng towana ta' kantha atapa. Rèng towana ta' kantha, ta' patè total kaikhlasanna è dâlem panganggheppan dâ' ka ghuruna. Tèngghi èlmona ana' nèka tadâ' bâddhâna. Torè niyat aghâbây bâddhâna èlmona ana', panjhennengngan ketika ana' la èpaghuru, panjhennengngan kodhu totalitas. Jhâ' sampè' andi' kabencian dâ' ka ghuruna ana'. Jhâ' sampè'. Ompamana ghuru sala, empon bânnè urusanna sampèyan. Pakèng la sala urusanna ghuru bi' Pangèran. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Èngghi, kan pesantren nèka para rabu, sala sèttong lembaga pendidikan, madrasah diniyah nèka sala sèttong lembaga pendidikan sè ta' padâ bân pendidikan-pendidikan umum. Anapa? Neng è madrasah, neng è pesantren nèka, kèyaè panèka bânnè ghun adidik ingin mencetak santrè sè ghun pènter, tapè kodhu bhendher. Bânnè ghun bhendher, tapè kodhu bhâghus nèka pesantren. Mon sè lowar, marè pènter, bhendher, marè bhendher, selesai. Bhâghus ta' bhâghus, ta' ngurus. Nèka mon sè lowar. Mon neng pesantren bhunten, karena kèyaè panèka ngaghâli bahwa hidup itu bukan hanya urusan salah dan benar. Ta' cokop mon ghun urusan salah bi' bhendher è dâlem odi' panèka. Ma' bisa, ya? Karena ta' sakabbhiyânna bhârâng bhendher nèka bhâghus, ta' sakabbhiyânna bhârâng bhâghus nèka bhendher. Ma' bâdâ bhârâng bhendher ta' bhâghus, kèyaè, pakèng la bhendher la pagghun bhâghus, mangkèn dhimèn, Ma'. Mangkèn dhimèn. Kèyaè nèka kaulâ serrèng èdhâbuwi, "Sènga', Cong, makè bhendher bâs ngabâs ghâllu, Cong. Mon sè sala teppa' kappa'an, jhâ' ta' manjhella, Cong. Makè abâ'na bhendher, mon sè sala teppa' ka ghuruna, jhâ' nèntèngngaghi arè, Cong. Ajârèya makè bhendher, ta' jhâ' kasambu, tarètan panjhennengngan, mon neng è war-lowar panèka para rabu, ketika neng pendidikan-pendidikan umum, pakèng la wali santrè, aromasa bhendher, makè ghuruna èparkara'aghi, makè sakolana èobbhâr, èngghi napa èngghi? Aromasa bhendher. Iyâ la kala bhendher ongghu, saompamana bhendher, kèng sè sala teppa' ka ghuruna, saporana, tarètan. Rè ghuru nèka rèng seppo. Ngadhebbhi rèng seppo nèka jhâ' papadâ bân ngadhebbhi na'-kana'. Acaca so rèng seppo nèka jhâ' papadâ bân acaca so na'-kana'. Sampèyan andi' ana' ta' abhâjâng, negghuwaghi po-sapo, tarètan. Ghettak. Mayu, Cong, sè abhâjâng, Cong. Negghuwaghi po-sapo ta' napa. Kèng mon ngatèla ghuru, ompamana alako bhârâng sala. Jhâ' negghuwaghi po-sapo. Sampèyan sebagai ana' ngatèla eppa' ta' abhâjâng. Jhâ' negghuwaghi thong-pentong, sampèyan dâ' plok-jhâplok napa, du arè la ta' abhâjâng. Torè sè abhâjângnga. Nyamana ta' andi' aturan nèka. Makè bhendher, kèng ta' andi' Karena pesantren, madrasah, ka'dinto adalah salah sèttong lembaga pendidikan yang tidak hanya ingin mencetak generasi yang pintar, tapi juga benar, tidak hanya benar, tapi juga baik. Karena pesantren adalah lembaga yang menjunjung tinggi nilai-nilai etika, nilai-nilai napa? Nilai-nilai kasopanan. Nèka napa iki? Nilai-nilai akhlakul karimah. Ka'dinto para rabu. Dhâddhi jhâ' wateng-wateng polana bhendher. Bâs ngabâs ghâllu sèra sè sala. Mon teppa' ka rèng towa, sè abâng-ghârâbâng, tarètan. Èngghi napa èngghi? Tako' padâ bi' carètana Abdul, kaulâ pagghun acarèta kan. Pamèng la bhendher la pagghun. Bhâghus, Kyaè. Arè kaulâ atanya, sampèyan ajhâlân, "Yu, yu, kamma, yu?" Tadâ'. Di dimma? Di budi. Bhendher napa sala? Nyambit, yu. Bhidhâ. Ètanya'aghi ajhâlân sapa bi' tatangghâna, "Kamma, Tè?" Tadâ'. Di dimma? Di budi. Bhendher napa sala? Bhendher. Nèka bhendher kèng ta' bhâghus, jhâ' kalako, Tè. Jhâ' kalako makè bhendher mon aghâ' nèka. Iyâ, la nyambit ghâ' jârèya mon la tanya'aghi, ya, orèng mon ta' bâdâ maca' ngabâr ka cèthak, ayo. Kamma, tadâ', di dimma? Di budi. Nèka makè bhendher ta', Pak? Anè carètana Abdul sampèyan, sè ngabulâ ka kèyaè. Bilâ pakon ka bârâ', ka bârâ', pakon ka tèmor, ka tèmor. Pas sèttong bâkto kèyaè mèyos adhâbu, "Cong, ka'dinto, bâ'na pasra'an roma, Cong, bi' engko'." "Ponapa, Kèyaè?" "Mon bâdâ bhârâng abukka', kodhungè. Jhân kèyaè polana osom lala." Dhâddhi jhân-jhâjhân tako' abukka' pakon kodhungè, nasè' jhuko' tako' abukka' pakon kodhungè, polana osom la. Kèyaè ghun adhâbu, "Mon bâdâ bhârâng abukka', pakon kodhungè." Akhèrra kèyaè mèyos, kol 10 malem, èkontrol bi' santrè nèka. Oh, jhân-jhâjhân akodhung kabbhi, kakanan akodhung kabbhi, lèbât neng è roma tengnga, pas nyaè, nèya dâ' TV marèna ghu Dangdut Academy, ta' ngèdhâ. Iyâ, rèng-rèng ngèdhâ nyaman, sè anyama sampèr ta' sèngka'. Sè Abdul nèka kabulâ nèka enga' ka dhâbuna kèyaè, mon bâdâ bhârâng abukka', pakon kodhung. Ta' la malengngen sè Abdul, arèya kodhungnga dâri apa? Ngangghuy kodhungnga soblhughân rajâ ghâllu. Malengngen. Akhèrra nemmo kodhungnga cangkèr. Èkèkèr bi' Abdul, ma' cora' ngam-ngam rè. Sampè' meddem bhâi sabâ'. Atina buru. Dâri na to'at ka ghuru. Abit kèyaè rabu mokka' labâng. Kodhungnga cangkèr la ko' nongko'. Aduh, Abdul la berrèyan. Abdul la berrè. Panggil, "Dul, ka'dinto. Sapa nyabâ' kodhungnga cangkèr?" "Abdhina, Kèyaè." Dhâbuna ajunan, "Mon bâdâ bhârâng abukka', pakon kodhungè." "Nyo'on sapora, Kèyaè, abdhina ta' mangghi kodhung sè ngeppas, Kèyaè." Adhu, Dul, arowa mon kakanan, Dul, mon nyaèna jhâ' li-ghuli. Jhâ' sakèng èparkara'aghi Abdul nèka mennang Abdul nèka. Èngghi napa èngghi? Kèng ta' èngghi. Dhâddhi makè bhendher mon ta' bhâghus jhâ' kalako. Èngghi. Èngghi makè bhâghus mon ta' bhendher, padâ jhâ' kalako, yâ. Napa bhârâng bhâghus kèng ta' bhendher? Adzikir bhâghus napa bhunten? Bhâghus. Kèng bâs-ngabâssaghi kennengngan bân situasi, tarètan. Polana adzikir bhâghus, maso' WC mangapar sajâdâ, pasèla dhu ka bârâ'. Afdhalu dzikri wa anna qawlu la ilaha illallah. Èlem WC. Nèka pelecehan nèka. Nèka penista. Sala kennengngan. Bhârâng bhâghus kèng polana lebur adzikir. Pas ta' lè-molè dâri masjid talaghân samènggu, dhing binèna manossa. Ana'na manossa. Lamon andi' binè malaèkat, maca'aghi tasbih kennyang. Ah, samènggu ta' lè-molè, binèna dâlâ wat-watan, ka' bherrâssa tadâ', astagfirullahaladzim, astagfirullah. Sangona ana'na ka' tadâ', subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Ceremmet sè binè' alabâna tako'. La ta' sa'-kasa' ghi' la padâ èpajhâk kabbhi sona'na nongghâ kèya ka masjid. Kèng ta' nyambi sajâdâ so tasbih. Nyambi napa? Nyambi soblhughân so sothèn. Paè jhughâ pagi ka cèthagghâ lakèna, paè tabbhu dâri attas, kakan tasbih jârèya. Nèka makè bhâghus, ta' bhendher. Conto polè, orèng akodhungan bhâghus napa bhunten? Bhâghus, mon ka pangajiân kodhungan, ka pasar kodhungan, silaturahim kodhungan. Tapè saporana, Bu, halo, halo. Pengumuman. Halo. Ngèdhâ. Tako' ta' ngèdhâ, kènga'è. Bâk makè sampèyan lebur akodhungan, mon è adâ'na sè lakè', jhâ' ngangghuy hijab modern, tarètan. Mon è lem kamar, wâ'-duwâ'ân. Arampè 17, salèng ka kanan, ka kacèr, èberri' paniti 27 bigghi', apros aghâ' pèrèng. Sè lakè' malengngen, dimma cèthak arèya. Kèkè' teppa' ka kopèngnga. Nèka makè bhâghus, ta' bhendher? La pesantren nèka para rabu tidak hanya ingin mencetak generasi yang benar, yang pintar, tapi juga benar, tidak hanya benar, tapi silakan. Dhâddhi napa bhâi, sè penting èngghi napa èngghi? Èngghi, kèyaè berharap sadhâjâ alumni Sè pernah nyepsep neng lembaga ka'dinto tidak harus jadi kiai semua. Ya, torè dhâddhi napa bhâi, kuncina sèttong, dâ' remma sè bhâghus. Sè bhâghus. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami mulja. Dhâddhi nomor sèttong sebagai rèng seppo, niat pateppa', nomor dua, paikhlas. Ketika abâ' ampon masra'aghi ana' ka sèttong ghuru, sèra bhâi, abâ' kodhu betul-betul jhughânan ikhlas aghuru. Nah, karena luwet, Pak, mon urusan ana' nèka. Andi' dhunnya bhâi nèka mon kèrana nyambi calaka' kan nyaman mowang. Èngghi. Andi' jabatan mon kèrana nyambi calaka' nyaman nyabâ. Andi' binè mon kèrana nyambi calaka' nyaman nyabâ, bâdâ rat-sorat, ta. Tapè mon teppa' ka ana' nèka la palèng ruwet parembhâghân. Bâdâ remma jhâ' ana' nakal. Èkasadhâka'a. Sapa sè narèma mon mellèr? Èpatè'ana. Jhâ' ana'. Lagi. Èpabâliyâ polè, ya ta' nemmo lobâng, la rajâ ghâllu. Ta' mon sampè' tarètan makè mellèr ngamoghân, pabâdâ siaran ta' langkong dâ' tan-tarètan. Bârâ' lao', bârâ' dâjâ, bârâ' tèmor. Wètan sekitar ka'dinto pola manggi'in, bâdâ sampè'. Panèka buru abâk lempo ngamoghân, panèka ghâdhuwân, pasèra sè mangghi pondhut sopar tamara. Nyarè-nyarè. Ya, bâdâ siaran, ta' langkong dâ' tan-tarètan penduduk Samaran. Pola manggi'in bâdâ na'-kana' po-lempo pangghâlempeng asalebârân biru obun nyerongsong ka attas. Abâk mèra. Panèka ampon la duwâ arè èlang dâri compo', panèka la bânnya' perrèna. Pasèra sè mangghi pondhut ghi' sobâr salebârâ. Bâdâ rèng mangkat entar nyarè. Hah, berarti arghâna sampè', tarètan. Nèka lho, iki. Mangkana para rabu kaulâ ajunan, torè ana' kaulâ ajunan, alhamdulillah, panèka ghi' parèngè bisa pernah, bisa endâ' ngajhi, ajhâr aghâma. Panèka sala sèttong paparèng dâri Ghustè Allah. Moghâ-moghâ ka'dinto dhâddhiyâ tandhâ jhâ' bahwa ana' kaulâ ajunan sadhâjâ panèka tamaso' ka golonganna orèng-orèng sè bhâghus, orèng-orèng saleh, orèng-orèng salehah sè bhâkal nyambi kamoljâ'ân dâ' ka abâ'na bân dâ' ka bângaseppona dâri dhunnya sampè' dâ' ka akhèrat. Amin. Amin. Moghâ-moghâ sadhâjâ santrè sè bâdâ neng tempat ka'dinto, ya Allah Ta'ala èparèngana kakowadhân iman sè mapan. Amin. Katakwaan sè samporna. Amin. Èparèngana hiasan akhlakul karimah. Amin. Èparèngana rizki sè ghâmpang, sè bânnya', sè halal, sè barokah. Amin. Kaangghuy kasampornaan ibadah. Sadhâjâ sè ampon ikut andil, arabâdhi, ama'morraghi, long-nolongin è dhâlem lembaga ka'dinto sè aghâdhuwân kasossa'an, karuwedhân, moghâ-moghâ èghântèna kalabân kabhunga'an tor kajembhârân. Sè aghâdhuwân otang ta' ghellem lonas, èpaghâmpanga lonasèn otang-otangnga. Amin. Sè aghâdhuwân panyakèt ta' ghellem bârâs, moghâ-moghâ èpabârâssa. Amin. Èparèngana kasabbhârân. Sadhâjâ ghuru-ghuru kaulâ ajunan, orèng seppo duwâ' kaulâ ajunan, para pejuang-pejuang Islam, para habaib, para ulama sè istiqomah nerrossaghi perjuanganna Rasulullah, ngèrèng kita doakan, moghâ-moghâ èparèngana perlindungan sareng Ghustè Allah, èparèngana barokah omor, istiqomah. Sadhâjâ ghuru-ghuru kaulâ ajunan, orèng seppo duwâ' kaulâ ajunan sadhâjâ sè ampon bâdâ neng è alam barzah, moghâ-moghâ èparèngana nikmat kobhur, rahmat kobhur, èpasalameddhâ dâri sadhâjâna sèksa kobhur, arwana èpapolonga sareng arwana para syuhada wa shalihin. Barokana tettep aghiliyâ dâ' sadhâjâ kaluwarga, santrè bân poto-potona sè ghi' bâdâ neng è alam dhunnya, èpadhâddhiyâ generasi minas shalihin was shalihat, al-qaimina bi huquqillah wa bi huquqil ibad. Sadhâjâ, moghâ-moghâ ollè barokana Ramadan, barokana pangajiân, barokana para ghuru, para ulama, sadhâjâ ta' ècabut nyabâna bi' Ghustè Allah, kecuali è dhâlem kabâdâ'ân husnul khatimah. Amin, ya rabbal alamin. Ta' ècabut nyabâna kecuali è dhâlem kabâdâ'ân nyambi kalimat tauhid. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. بجاه النبي صلى الله عليه وسلم وبسر أسرار الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Saka'dinto sè bisa èsampayaghi dâlem kasempadhân malem mangkèn ka'dinto, nyo'on pangapora sè sobung bâtessèpon atas sadhâjâ kacangkolangan, kakhilafan, kata'susunan è dâlem tor-pamator, ka'dinto murni kabudhu'na al-faqir. Manabi bâdâ tor-pamator abdhina sè lerres, ka'dinto fadlèpon Allah. Moghâ-moghâ dhâddhiyâ asbab hidayah, dhâddhiyâ tambâna paèmotan, tambâna èlmo sè nafè', manfaat, barokah dâ' ka abdhina pribadi. Sokor-sokor bisa manfaat dâ' ka sadhâjâna. أخيرا أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.